Ama suwa mallulla majella amata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna paykuna ña chaykaramunchikña riki rimariyninchik programanchikwan rimariyninchik informativo regional ña riki wasiypiña taypiña kunan 24 septiembre killa 24 septiembre killa horanchikpas unay casi puntual, casi puntual 8:06 de la noche. 8:05 lluqsimunanchik, mana 8 en punto, 5 minutitos, porque a veces publicidad kunan yaykuchkan riki awqachinchikpi chayta riki mana interrumpinanchikpaq riki 5 minutitos después de las 8 sapa punchaw riki lluqsimuchkanchik. Pero qallariyninwan introducción chaykunawan masta demoran riki. Kunantaq riki, bueno, manaraq chay willakuyman yaykuchkaspa rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa riki, nisqa llaqtamasinchikuna kay wayra wasi uyariqllaykuna. Bien, entonces kunan riki kay rimari wawqillaykuna paykuna kay Sicuani lawmanta chaykaramun kay willakuy Sicuanipi riki wawqillaykuna paykuna kay nina Sicuani Cusco, Cusco Sicuani. Chaypi riki nisyu nina rawraykuna kachkan wawqillaykuna panillaykuna qayna punchaw kunan punchaw chay incendio forestal nisqan ya. Chaypi riki kay Lichimojo, a ver kay kay bullanchikta upallaykachisunchik. Treslapim kasqa qayna punchaw treslapi churaranchik ahora sí. Entonces nichkaranchik kay Lechemojo wak Sicuani lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki nina rawray chaypita afectasqa kachkan flora y fauna silvestre nisqan. Pero ichaqa riki chaypaqsi kachkan riki chakrakunaman nispa nichkanku riki tarpuykunatapas riki chay michkakunata rupayta munachkan nichkanku riki incluso genera problema de conectividad provincia de Canchis mamallay mama chayninta richkan antena de comunicaciones. Ah, cierto, kaypi fotopi qhawachkanchik kamas kay urqupi puyu qusni qusni ukupi kachkan antenakuna. Antena de radiofrecuencia o onda onda nacho onda ima ninkun chayta antena de ondas kanpas. Bueno, aunque chaynata ninku, wakinqa ninku riki este bueno, hay varias ondas, pues onda corta, onda media, onda larga, ¿no? O radiofrecuenciachu no sé imayna nichkanku kay nina rawrayqa kay hinalla kaspaqa problemata ruranqa. Entonces autoridades locales, bomberos paykuna riki trabajallachkanku. Chaynallataq igual qayna punchawtaq riki kay Canas nisqanpipas waka Patanja, distrito de Condorcanqui, región Cusco, kay kay Sicuanipas igual Cusco Cuscopi riki incendios forestales nishu nishu kakuchkan. Incluso nichkanku riki chay nina amachanapaq ya necesitachkanchik riki apoyo, apoyo porque pastizalkunata, tarpuykunata riki haypayta munachkan kay nina riki wawqillaykuna panchallaykuna hayparunqa hinaspaqa riki ruparunqa riki aw. Aquí tenemos esta fotos. Kaypi kachkan riki masta riki kay fotokunata qhawaykusunchik kaypi kachkan más fotos kaynataña riki hatuntañam ruparusqa y kaypi qhawarichkanchik más fotos wawqillaykuna pallaykuna kay urqu rupakuchkan kayqa naykusunchik ichu lawchallaman tomaykutin ichu rupakuchkan. Chayna sasachakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Aunque willakurqaku manam kanchu víctimas nispa, pero ichaqa ninam avanzachkan nispa, pero chay nina pasaron hinaptin tarirunku mamallay mamallayman huk willakuyman charunchik wañusqata wawqillaykuna pallaykuna. Nina kaqay kay provincia Canaspi kay nina wawqillaykuna pallaykuna kunan runata kankarusqa. Ña riki tariruspan frazadawan tapaykunkuña manaña riki qhawakunñachu imayna situacionpi kasqan. ¿Ves? Kay incendios kay nina rawray. Ay, llakikunata apamun, aw, llakikunata rikay wañuykuna kaptinqa maq llakiya riki wawqillaykuna pallaykuna porque imaynanpi porque llakiyta apamun riki, aw, bueno, herido kawsachkaq imaynatapas tupachkankiqa aunque gasto riki heridopipas riki, aw. Pero wañukuypiqa riki ya ripukunñam paqwayña manaña rikunakunkiñachu. Sanoraq kaspaqa imaynatapas hampinachakunkiraqmiki. Amayá rupachiychikchu antes llaqtanchik huk lawkunamanta mana qallarimuchkarañam, qallarimuchkarañam hinaspa kunanqa tumpata susigaykuchkan kay nina rawraykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqichallay panchallay más rimari. Chayñataq aviso a la comunidad de San Antonio de Totora, la comunidad campesina de San Antonio Totora. Chaymanta kay willakuy chayamun wawqillaykuna panchallaykuna. Imataq pasakun de que kay primero kay San Antonio de Totora, mamallay mama, maypitaq kay San Antonio de manachka Totora Palca, San Antonio de Totora, bueno, no sé si es la misma. Bueno, no sé, no se sabe, ¿no? Maylawchapi kachkan kay San Antonio Totora. Bueno, kay San Antonio Totoramanta, porque achka totorakuna kasqa, riki, hay este San Isidro de Totora y San, no hay San Antonio Totora sutitachu chay naykamunkupas, pantaykamunkupas, no sé, pero kaypi niwachkanchu wawqillaykuna. San Isidro de Totora, sí, sí, San Isidro de Totora, ahora sí ya nos hemos ubicado ya. San Antonio, no, no es San Isidro es, ¿no? San Isidro de Totora. Comunidad campesina indígena quechua. San Pedro de, a ver, San Isidro Totora, maypi kachkan kay llaqtapa nantariki chayraq maskaykuchkanchik. Mayman pertenecen para ubicar, Lucanas, ahora sí. San Isidro de Totora wawqillaykuna pallaykuna pertenecen riki kay San Lucanas lawman riki, Lucanas lawman. Chaymantas wawqillaykuna pallaykuna kaypi qhawachkanchik uywachakunata, vacachakunata, torochakunata. Suwaramunku wawqillaykuna pallaykuna chay abigeos. Chay abigeos suwaramunku kay San Antonio de Totora de Lucanas. Lucanas lawmanta. Mana yachakunchu maylawman apasqan rikaw, kay Huamangamanchu aparamunku, Cusco lawmanchu, Ica lawmanchu, Icantaqa riki Limaman rikaw. Y así pues Puquio, distrito de San Pedro de Palco, provincia de Puquio, chaymanmi pertenecesqa wawqillaykuna pallaykuna. A ver, tenemos bastantes invitados. A ver, invitados aceptaykusunchik. Ahora sí. Kay San Isidro de Totora tarikullachkan kay San Pedro de Palco, provincia, distrito de San Pedro Palco, provincia Lucanas, Puquio, lawpi. Chaymanta suwaramunku, bueno, kay uywakunata, achka uywakuna, mana chullallachu wawqillaykuna pallaykuna. Un toro bron, 3 años. Un toro, otro toro bro, 3 años. Otro toro bro, 3 años. Kimsa toro bros, kimsa watayuq. Un toro bro, 2 años y otro toro bro de 2 años. Kimsa toro bro, kimsa watachayuqta y iskay watachayuqta riki chay toro brotataq iskayta, ¿no? Un toro negro mapo, 2 años. Un toro amarillo de 2 años. Kay torokuna ay kachkanraq. Una vaca negra requinta 6 años. Vacachanchis riki ya. Puqusqaña kasqa. Una vaca osca frente chipeada de 6 años. Kay uywachakunata suwaramusqaku wawqillaykuna pallaykuna kay San Antonio de Totora nisqanmanta kay Puquio lawmanta wawqillaykuna pallaykuna. Distrito de San Pedro de Palco chaymanta. A ver, haykam kachkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chaymi kay fotonkuna riki antes cha fotochata tomakurqa riki chaymi hinam tomachakuna fotota riki uywachanchikkunata. Kay uywakunata wawqillaykuna pallaykuna kay uywakunatam chay suwaramusqaku. Chaymi hayakuy kachkan haykapi an qayna punchawlla wawqilla frescolla kachkan qayna punchawlla suwaramunki kunanpaq kay willakuyta chayachimuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna yanapananchikpaq. Chaymi nichkanchik riki kayna frescollam kananqa qayninpaqqa kay hina kay namantataq kay kay Cangallo suwarunku semanamantaña iskay semanamantaña willakamunku manaña tarispanku kikillanku maskanku ama willakusunchik policiamanqa pinqakuruwasun kayna ruwasun nispa mana pipas yanapaysinchu mana recuperayta atinkuchu ni pipas yanapawankuchu ninñataq. No kayna ahí mismo chaylla willakamuna wawqillaykuna pero kayna ahí mismo chaylla willakamuna chaymi nichkan maylawmanya aparunku kachkan kay oyentinchikkuna kay a través de redes sociales Lima lawpi y kay costa lawpi Ica lawpipas kachkan así que yanapaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Policía Nacional Perú, Policía de Carretera, SENASA, Administración de canales diferentes, ya sea de Nazca, Palpa, Ica o Puquio, porque sospechachkanku waklawman aparusqanta, o kay Huamangamanpas aparamunmankutaqmi. ¿No? Porque paykuna nichkan ancha sasa uywakusqaykum kay uywacha nispa. Si pues pima facilta tarirunqa riki, imatapas wawqillaykuna pallaykuna pipas uywachakullanchik sasa sasatam riki. ¿Ya? Entonces, kaypi kachkan número mana kay programaman hayamunkichikchu seguramente mejor riki numerontaña riki hayamusaykichik kaypi más bien wiñaykachisunchik kay numerota pintachaykuspanchik rikaw ima colorchamantaq pukachaman ya pukachaman ruyaq qhillu patachayuqta mamallay mama mana suntakunchu astawan. Entonces, wiñaykachisunchik ahí está. Ahí está su número, wawqillaykuna pallaykuna, ya hatunsu rika, hatunsu. Qawanaykichikpaq hina riki celularpipas mamallay mama. Huklamantaq numeropas iskapawachkanchik, ahí está. Celularpi qawanaykichikpaq hina chaqay chawpipi wawqillaykuna pallaykuna, más bien hatun yanata churaykusunchikqa. Mamallay mama llumpaytañataq iskaparun ananmanta. Ahora sí, está kanan qawakuchkan rika. 99 57 93 67 0. 99 57 93 67 0. Chay numeroman wawqillaykuna pallaykuna qayaykullaychik willaykullaychik utaq kay simplemente willaykuychik riki kay distrito distrito o comunidadpi Totorapi kaqkunaman mayqinmanpas utaq riki kay Lucanas Lucanas Puquio chaypi autoridadkunamanpas utaq riki kay distrito San Pedro Palco paykunamanpas willaykuychik. Kaypim uywaykitaqa rikuruniku, tariruniku, kaypim wakpim kachkan nispa riki wawqillaykuna maskaykusunchik llapanchik ya, llapanchik y kay publicaykuychik justamente ña riki ñuqapas kay redes niypi kay página de este pues no de Tarcisio Quispe chaypi riki publicasqaña kachkan justamente aquí kay publicaykamusqa Dilber Barrientos rikaw incluso kaypi diferentes canales tantos riki compartiykusqaku, un montón de compartidas, pero está bien, está bien. Masta riki wawqillaykuna pallaykuna yanapaykusunchik, un aviso a la comunidad. Kaykunata mana permitinanchikchu llaqtanchikkunapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay uywachakunata riki suwaramunku chay mana allin makisapakuna riki. Y kay autoridadninchikkunamantaqa bueno mana ima yanapakuytapas tariyta atisunchu porque yachasqanchik hina riki kay llaqta waqachiyllapim paykunaqa riki ocupakullachkanku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq riki chaynallataq kay willakuy riki aw chayamun transportistakuna kunan riki marchaykullasqaku riki aw carronkuwan carronkuwan marchaykullasqa hinaspas carronta riki chakaykusqaku chaypi wakpi callekunapi buena estrategia. Pero imata ruwarunku policiakunas placanta tomaparun fotota hinaspansi chay foto papeleta chayachkanqa chay kunan paro ruwaqkunaman. Ha sido una bonita estrategia, pero mana llapankuchu rikayta ruwaykunku, seguramente un grupo de transportistas, pero wakiq transportistakuna nichkanmi como ruwachkankuña parota riki generación Z warmakuna, chaypim participaykusunchik nichkankuña rikaw. Entonces ahí este marcha ha sido prácticamente sacrificio. Foto papeleta lliw tomaparon chay policía y kunan chaywanñataqsi riki kay multaykullanqaku rikaw, multaykullanqaku nichkanku riki wawqillakuna paykunaqa kaypi policiata justo qhawachkanchik celularninwanchu cámara especial chaywan rikaw. Claro, chay foto papeleta tomanan cámarawan riki tomachkan rikaw, wakpi todo datontin rikaw, imay hora, maypi chaypi, todo pues chaypiqa lluqsiykuchkan riki wawqillakuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq transportistas nichkanku ñuqayku chay warmakuna paronwan kuska ruwaykusaqku, kuskanchakunqakuchu sapaqchachu ruwanqaku, pero igual, con tal que kachun huk grupo rikaw, warmakuna kachkanña huk grupo, ña riki huk grupokunapas igual organizakuspan participachkanku chaypi con tal que más achka runakuna participachunku kay paropi ña warmakuna niykuña rikaw tercer paro nacional nispa rikaw. Pero aunque mana parotachu warmakunaqa ruwachkan, chayta aclarasunchik, warmakunaqa ruwachkan chay generación Z nisqanqa movilización nisqallanta. Movilizacionllata paykunaqa ruwachkanku, sábado, domingo, mediodiamanta, riki, dosita allin saksachaykuspaña, rikaw, las 3 manta huñunakuyta qallarinku, las 5 taqa ya puririchkankuña, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hasta tuta, riki, amirinankukama, rikaw. Ña iskay semanaña, kunan kimsa semana, pero transportistaqa nichkan, rikaw, ñuqaykuq parurusaqkuña, manan chay movilización no, paro, paro kachun nispa, riki, wawqillaykuna pallaykuna, nichkan, riki, Asociación Nacional Conductores del Perú, paro de 48 horas, allin, allin, allin. Chaypi riki paykuna paruchkanqaku, warmakuna igual riki ruwachkanqakutaq riki chay movilización ninkuta, bueno, mana warmakunallachu en realidad, sino machu runakunapas siempre yanapachkanku riki pim paro ruway munaqqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay willakuypas chayamun desde wak Puno lawmanta, Puno lawpi riki kay Wiraqucha Tayta Cura, Tayta Curam kay Wiraqucha, pay riki wawqillaykuna pallaykuna, kay Tayta Cura riki mana allin rurayman yaykurullasqa wak Punopi. Chaysi riki kikin puni, kikinmanta puni, riki renunciaykun, cartanta riki papaman riki mandaykun, porque payqa renunciakuchkan totalña cura kayninmanta, renunciakuchkan totalña riki kay iglesian católicanmanta rikaw. Y único kaymanta renunciakunanpaqqa autorizanan riki mana hukchu, sino papa rikaw, papa. Aunque igual nombramientotapas papachusmi ruran rikaw, pero primero estudianku, y chaymanta riki kayna cura kanankupaqqa siempre kan huk grupo riki, paykuna riki nombran riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan riki achka estadounidenses kay Perú suyupi kachkanku, por ejemplo, kunan actual papa, actual papa es estadounidense, Texas llaqtayuq, kunanqa riki papa de Roma, y pero kay Perú suyupi yacharqa, igual kay Wiraquchapas chayna kasqa estadounidense wawqillaykuna pallaykuna. Y como misionero hamuspan Punopi karqa. Paysi riki huchapakuyman yaykurullan, corrupcionman yaykurun. Paysi riki munaychakuyta munasqa llapa chay punta, chay museo hinaña kachkan riki iglesianchikkunapi tukuy imachankunapi chaykunata rikaw. Y atipanakun riki incluso kay nawanpa rikaw kay museonchikkuna qhawaqwanpas riki wawqillaykuna pallaykuna. Y Mana chayllachu rikaw, mana chayllachu, sino paytataq denunciachkanku por abuso sexual chaymantapas wawqillaykuna sipaschakunata posiblemente o qharikunatachu imayna riki wawqillaykuna pallaykuna mana allin rurayman yaykusqa rikaw. Y está. Y ña riki Vaticano riki kay renuncia kaqay kay cartan kachkan waqtallamaw kay cartan kachkan kaq makinpi hapichkan. Kaypi riki kikin renunciakuchkan hinaspa chaypitaq riki chaypitaq riki nombrachkantaq hina castellanta riki mana huktaq nombrayta munanchu. Algo raro, algo raro. Kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Huktami que nombrachaykunmanqa rikaw. Entonces, kaypi, a ver, kay cartanta qhawarisunchik, kaypi kachkan renuncia y nombramiento 24 a 2409, kunanmiki 2409 2025. Renuncia del obispo prelado de Yuli, Perú. Kunan renunciakuchkan kay obispo de prelado Yuli. Yuli riki katarikuchkan riki kay Punopi wawqillaykuna pallaykuna. Nombramiento de arzobispo coadjunto del Nuevo Orleans, Estados Unidos. Kaypi nichkan riki es Santo Padre ha aceptado la renuncia del gobierno pastoral de la Prelatura Territorial de Yuli, Perú, presentado por Monseñor Ciro Quispe López. Y chayñataq kaypi nombrachkan arzobispotapas, arzobispo, a ver, el Santo Padre ha nombrado al arzobispo coadjunto de la Arquidiócesis Metropolitana de New Orleans. Ah, ay, ay, ay. Y Monseñor James Francis Shea, ahora obispo Metuchen, nombramiento. Ah, ya, kaypi riki renunciata chaskichkan kay tayta curapata kay Yulipi llamkaqpata y huktañataq nombrachkantaq riki arzobispokunata. Ya mana riki algo rarochu, sino que americanochu nichkarqanchik, ¿no? Había sido bien peruano, porque sutin kasqa riki Ciro Quispe López, por eso nichkanchik es un bien peruano. López porque es mestizado, mestizado con hijo de español. Mana chayllachu, sino incluso mestizado medio griego, no griego no, sino hebreo, hebreo, medio hebreo. Bien, entonces wawqillaykuna pallaykuna payta riki amenazaykusqaku. Chay feligreses. Ñuqaykuqa cuatro rosaykikum. Ñuqaykuqa kaypim allinta riki castigaykusaykiku, ronderon kaniku, nispa riki yachanchik wak Puno lawkunamanqa allintam hasta suwakunata hapiykuspapas hasta wañuchinankukama a veces azoterunku. Ya. Entonces chaypi amenazaykusqaku kay tayta curata riki. Tayta cura allin buenaschallapi ripuchakuy, pasachakuy nispa. Hinaptinsi riki ya manchakuymanta kay wiraqucha renunciakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Renunciakuchkan. De la prelatura territorial de Yuli, prelatorraq kasqapas mana payqa curallachu, sino había sido un prelator. Ciro Quispe López. Porque kay asuntoqa hamusqa achka punchayaq killantin killantin hayka killaña nincha kanpas, aw? Unayña kay problema kasqa kay queja chayarun riki hasta Romakama, hasta Papakama, es como el Papa es bien peruano. Llaqtaypiqa aymi solucionaykusaq nispa riki aymi solucionaykamun riki, aw? Kay Yuli tarikuchkan kay Pomata, Desaguadero, Yunguyo chay chay llaqtakunapi incluso pay riki munaychakusqa riki, aw? Según medios locales, incluso radiokunapipas tanto cura partemanta, tanto llaqtamantas alli allinta riki anyanakuykunku quejakunapas hasta radiokunamanpas o periódicos locales Puno lawpi chaykunamanpas chayarun riki wawqillaykuna pallaykuna nichkan irregularidades administrativas por manejo de fondos. O sea, kachkan kimsa clase de denuncia. Uno, irregularidades administrativas por manejo de fondos. Incluso nichkanku chaymanta riki asnupi sillaykachispam kay curataqa haryarusunchik nispas amenazasqakuña y manaraq chay pasakuchkaptin riki kikin mejor renunciakurusqaña problemañam nispa riki renunciakurun riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ahí está. Ahí está el Papa de Roma. Entonces, kay según denuncias nichkanchik riki, uno es por malversación de fondos. Kay curaqa solamente 51 años, jovenchalla, jovenchalla kay 51 watachayuqlla wawqillaykuna paykuna, curakunaqa manas renuncianmanchu así nomasllaqa. Chay 75 años, chay watanta cumpliruspaña renunciakunanku, o sea, tipo jubilación chaynataña ruwananku, riki, según el derecho canónico. ¿Ah? Y ña chay watanta cumpliykuspa riki, tayta curakuna presentanan riki, nama riki papaman, ya papa ñami cumpliykuniña watayta jubilachiwayña nispa, ya ari machuyasqankiñamiki qhari jubilakuyña nispa riki autorizamun. Pero kunanqa jubilarachinku jovenchallanpi, 51 añitos, uf, tiene un mundo todavía. Entonces, kimsa kusaman nichkanchik, hukninta ña ñawincharunchik, hukninñataqsi por inconductas sexuales, por violación. Chay es huknin kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, huknin denuncia. Hukninñataq ña rimachkarqanchikña, pero igual riki kaqlla rimarisunchik. Desvío de fondos, chaytaqa ñawinchananchikña, manejo económico, desvío de fondos, allá, apropiación de museos religiosos y patrimonios culturales. Chay kimsata riki pay huchallikusqa, incluso huktapas yapachaykamunku, modificación no autorizadas en templos históricos. Chaytawan yapachaykamunku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, incluso chaykuna riki Punopi chaqa nichkanchik diferentes medios de comunicación paykuna puniñukuna riki Yulipi kaqkuna mastaqa yachanku kay tayta curapa vidanta riki anchaqa mana ancha yachanchikchu porque wakmanta chay willakuy apachimuwasqallanchikta riki ñawinchaykuchkanchik. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi a veces tayta curakunapas historiata ruwachkanku, ¿no? Tema de corrupción, ¿no? Mana riki kay tayta cura fujimoristallanchikchu riki. Ay, tayta cura fujimorista. Chaynata wawqillaykuna palla generación Z. Kay noticias nacionales nisqam yaykusunchik, chaypi riki kay generación Z kay comunicadota hurquykaramun, mana paykuna acuerdochu kanku kay fiscal nombrasqankuwan. Kay musuq fiscal nombraykunku rikaw o kikin nombraykachikun porque mana riki wakiq fiscalkuna asumiyta munanchu. Mama Patricia Benavides asumiyta munasqa riki paytam nombrayta munarqaku, pero ichaqa chay iskay fiscalkuna riki mejor paya kachun nispa churaykunku. Y chaytam riki incluso kunan Delia Espinosa riki nachkan rikaw kay mama Delia Espinosa denunciachkan chay Tomás Galvez nombrasqankumanta riki imaynamá chay cuello blancotaqa nombraykunqakuqa Zoraida Ábalos chiku asumiman karqa, aunque payqa ña fiscalña karqa, chay hukninpas igual fiscal interinoña karqa, pero mana paykuna riki peleayta munanchu congresowan, mana peleayta munanchu. Como mana peleayta munankuchu, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna mejor riki hukta riki churaykunku y kay fujimorismo castata, kay cuellos blancos castata. Entonces kay mama Benavidespa mana cumplisqankunata riki kay fiscal cumpliykunqa nichkanku, chayta riki kay generación Z riki ña pronunciamientonta chayaykarachimun. Jóvenes líderes para Perú, 62 a Perú nin, arriba Perú nin kay kimsa logochakuna kachkan, seguramente son tres tipos de organizaciones, ¿no? Porque kaypi logochankuna significa chay pronunciamiento oficial Jóvenes Líderes para el Perú, JLP. Rechazamos la designación de Tomás Galvez como fiscal de la Nación interina bajo presión con antecedentes, poniendo en riesgo la credibilidad del Ministerio Público. Exigimos que la Fiscalía de la Nación, el Ministerio Público, la Junta Nacional de Justicia, Defensor del Pueblo, Poder Judicial, Tribunal Constitucional, todas las instituciones funcionen con transparencia, autonomía, integridad y bajo control ciudadano. Ciudad llaqta runapa controlasqan kachun chay institucionkuna nimuchkan, ya moderno carta o carta magna o kay constitución kanan chay principios básicos nisqanwan. Kaypi nichkantaq, kimsa kaqpi, manifestamos nuestra oposición al homenaje a personas que representan memorias de impunidad, violación de derechos humanos o prácticas de corrupción. Eso no contribuye al diálogo ni a la reconciliación, contribuye al resentimiento, la inestabilidad y la falta de justicia. Otro. Rechazamos cualquier intervención partidaria o influencia mafiosa que capture estas instituciones del Estado. No aceptamos que los partidos políticos tradicionales corruptos utilicen su poder para designar fiscales, jueces, entidades sin consulta ciudadana ni explicación pública. Allinta warmakuna nichkan rikaw, respetasqa kachun kay llaqtapa rimariyninpas nispa. Porque kay munasqankutaña riki manaña llaqtata kasukuspa riki paykuna ruwachkarqaku rikaw. Otro, rechazamos el uso de fuerza desmedida y proporcionada de la Policía Nacional Perú contra los civiles que marchamos pacíficamente. Otro, rechazamos infiltrados de la Policía Nacional Perú que incitan a la violencia y buscan deslegitimar las marchas. ¿Ya? Otro, seguiremos movilizándonos este sábado 27 y domingo 28 de septiembre. Volveremos a encontrarnos en las calles por nuestro país. Llamamos a los jóvenes, trabajadores, estudiantes, defensores de derechos humanos, democracia, justicia, unirse a la lucha. No queremos solo protestar, queremos transformar. Entonces, Generación Z tiene una meta, transformar el Perú. Allí, me parece bien, excelente. Porque kay Generación Z riki justamente wiñachkarqa riki kay democracia ukupi rikaw. Y aunque Fujimorismopa atiyninpi, pero más o menos democracia nisqanpi rikaw. Y porque ña Fujimorismanta lluqsisqaña riki karqa, manaña chay corrupción de Fujimorismota riqsirakuñachu. Pero igual wawqillaykuna paykuna riki kunan qhawaykuchkanku y kachkan rechazo riki al Fujimorismo wawqillaykuna paykuna. Kaypi nichkan riki no toleraremos impunidad ni permitiremos que nos llamen violentos aquellos que reproducen la violencia, tener manos manchadas de sangre y violentan derechos. Abajo la dictadura de Dina Boluarte, nunca más por los partidos de siempre, la inhabilitación de Fuerza Popular, ya ves, paykuna pues favorpi kachkanku wawqillaykuna paykuna kay Fuerza Popular chinkananpaq. Y urachampi kachkanqa rika jóvenes líderes del Perú, movimiento político sin políticas, mamalla, mama ima política chayqa. Movimiento político sin política, chaymi kay pronunciamiento wawqillaykuna pallaykuna. Nichkaranchik riki ña paykuna rechazachkanña kay Fujimorismota. Pero mana Fujimorismollatachu, sino aliaguistas Aliagatapas rechazachkanku, mana Aliagallatachu, incluso no sé si cierto o no, kay medio de comunicación local, o sea, kay Huamangapi lluqsirimuchkarqa, rechazachkanchikmi hasta natapas, hasta Antaurutapas nispa, rikaw. Podría ser, quién sabe. Mari, mari, wawqillaykuna, pallaykuna, yachasqanchik hina mama Dina Boluarte Estados Unidos tarikullarqa kay reunión de ONU nisqanpi, chaypitaq riki huk forokunapas apakuchkarqa paralelo, rikaw. Y chaypitaq riki kay protestapas hatarirqa, kay logocha manaña kunanqa riki lluqsinqañachu, es un nuevo loguito, ¿no? De la generación Z. Waka calaverachayuq, kay iskay waka tullu cruzanasqa chakata asqa riki hina, y chaynataq riki lo más importante waka calaverachataqa riki utilizanku ima organizacionkuna, por ejemplo, los piratas, piratakuna utilizaqku. Pero waka uruquchan, uruquchan, One País nin chay huk dibujito animado, chayman pertenece waka uruqucha rikaw, qhillu sombrerocha waka puka cintachayuq. Y paykuna waqaya hasta Estados Unidos pipas protestasqaku wawqillaykuna pallaykuna kay mama Dina Boluartepa contranpi. Y gracias Gustavo Petro y wakiq llaqtakuna, incluso a este Parlamento Europeo paykuna riki acusachkanku mama Boluarteta kay sasachakuykunamanta rikaw mana kanchu democracia, kachkan dictadura nispa ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y aunque mama Boluarte riki huñunakun Trumpwan chaynataq chay Árabe Saudí, no, de Kuwait, chay chaynataq riki ONUpi kaqkunan taqllapayanakunku, bueno, mama Boluarte riki fotopi riki piwanñapas rikuriyta munachkan riki paywan tuparamuni, paywan parlaramuni, bueno, eso no nos interesa wawqillaykuna pallaykuna imataña haykataña parlaramuntinpas. Kay mama Boluarteqa ñuqanchikpaqqa imam usurpadora, ya simplemente es una usurpadora wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está, protesta kachkan wak Estados Unidos pipas wawqillaykuna, aunque kay noticiata riki willanakunanchik karqa riki kay sábado domingotaña riki, pero igual kaypi avanzaykuchkasun riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y chayñataq riki, chayñataq kay generación Z nichkarqanchik, ña chaytaqa rimarunchikña, kay partido políticokunata riki rechazachkan, a los aliaguistas, a los Fuerza Popular, kay incluso kay comunicadonpipas Fuerza Popularmantaqa rimachkan, y Antauro nichkantaq, Antauro. Bueno, aunque Antauromanta manaraqmi uyariykuniraqchu, creo que seguramente chay hinalla kaspa kay punchawkunapaq hinalla lluqsimuchkanqa rikaw o kay medio local Ayacuchano locallanchikpichu, kay medio de locals chaypim kay publicacionta qhawachkarqani Antaurotapas rechazachkanku nispa. Bien. Si rechazan, perfecto, es su condición, esa es democracia, pues wawqillaykuna pallaykuna rikaw, manataqmi ama paytaq rechazaychu, payllata rechazayqa, no, cada quien wawqillaykuna pallaykuna. Ya kay programamanta riki ña yachanchikña riki, llaqta defiende kay programanchik. Hinaspa riki ya abiertamente le hemos declarado la guerra al fujimorismo. Aunque wakiqkuna chiqnipayamuwachkarqaku, tenemos algunos amigos, programa, ama chay programanpi fujimorismomanta rimamuchunchu Albert Fujimori nispakuna desde kay programa qallasqanmanta siempre quejakuna chayamurqa. Pero igual ñuqa nirqani, no, no, yo soy parte de derechos humanos y también defensor del pueblo, o sea que mana defensor chay organización, sino llaqta runakuna defendeq. Así que kunan abiertamente nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna, manam ñuqa acuerdochu kani, incluso llaqta masinchikkunawanpas, kay partidos políticos, kay llaqta waqachiqkunawan chay alianzata ruraykuspanku kunan kay candidateaqkunapas no estoy de acuerdo. Chay nini rika pinqakuymancha chay partido políticokunawan candidato riytapas. Ima uyankuwantaq rin. Ya, partido cheque, nosotros somos Soto, nosotros somos Vinchinos, nosotros somos Huamanguinos, Sanjuaninos, etcétera. No, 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 no. Hay que tener principios, wawqillaykuna pallaykuna. Ama ya kachunchu rika con fin de ocupar un sillón municipal, un regidoría, o nisunchik ya, kay senador, diputado, congresista. Ay, ima partidowanpas imananchu con tal que chayman chayaruspañamiki chaymana. No, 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 kunanqa manam chaykuna kananñachu wawqillaykuna pallaykuna. Ari puntakuna chayri, no, no interesa cualquier partido, chayman chayaruspañamiki defendes. Ahí está pues el Perú Libre chaynaruwanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chayarunku atiyman kunanqa Fujimorismowan casarakurun y kunanqa defendinakuchkanku. Kunanqa chay Vladimir Cerrón nichkanña tayta Castillotapas, él es traicionero nispaña. Pero en realidad chaqa Vladimiro Cerrón wawqillaykuna pallaykuna, chay fiscal mama fiscal Patricia Benavides kaptin parlakusqa riki ama preso rinanpaq rikaw. Chaymiki paykuna yanapaykutin kunan iskapaspa riki pakarayachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluartepas ayqichirqa carronwanraq, carronwanraq. Así que lapicitos también. Olvídense de lapicitos también. Así que puntata chiki yanaparanchik, chay engaño muchiykurqanchik, ahora no. Ay, ay, coronanchikkamallamiki, chayman. No, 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 no. Y kay candidatos, kay partidos políticos actualwan riqkuna, pinqayllaykichikpas kachun. Ni rikuyllapas rikurimuychikchu. Piñakuruychikpas Aunque niwaychikpas ya payqa ya manañam nañachu ima sutin imparcialñachu ya está ya acusando ña comunicadortaq pero acusachkantaq payqa imparcial no, no, no. Somos imparciales, sí, pero manataqmi kay corrupcionwanqa watanakusuntaqchu. Ya. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari. Kay mama Boluarte riki, kay ONUpi riki llullakunata llumpayta rimarun. Ima imaraykuya kay willakuyta llullakurun kay mama Boluarte pantarunchu chay qillqaqninkunachu pantarapurqa imaynaya. Según mama Boluarte, kay Perú suyupis wañukusqa más de 2 millones chay COVIDwan. Pero según informe Sinapedis, solamente casi más de 200.000 ya wañukurqa, 200.000. O sea, un 10%. Chay Agenda 2030 paykunawanchu chay parlakururqa Perupim kanan wañuy tanto, tanto, incluso paykuna yachan hayka cifra wañukusqanta, pero mama Boluarte dieron llullakuq. Llullakurun kayta. Chay COVIDwanmi más de 2 millones wañukurqa nispa. En realidadqa menoslla wañukurqa wawqillaykuna pallaykuna. Ari wañukuqqa karqama, imayna haykayna wañukuspapas, pero karqama, chaytaqa negaswanchu. Mana chayllachu, mana chayllachu. Donald Trumptapas riki, Donald Trump piñasqa kachkanki chay Chancay puertota riki chinokunapa chay puertonta inauguraykusqayrayku. Ñam Joe Bidenwanqa parlarqaniña, payqa aceptarqam, payqa allinmi. Imananchu chay puertotapas ñuqaykus utilizasaqkumi nispam nirqa, kunan qamñataq piñarayachkan. Na, Trumptapas piñaykarachin astawan. Trump, yo sé que mana kay rimasqanwan acuerdochu kanqa, aunque Trump, bueno, rimarqa kay ONUpa contranpi, diferentes organización contranpi, qamkuna permitinkichik ya pipas maypas facilta ima llaqtamanpas yaykunanpaq, ayta qamkuna huchaykichikpim kay problema, problema de ilegales o migración. Claro, ari ONU tanqarqa riki chay migracionta riki, incluso chay PPK, PPK riki firmaykurqa chay migración, hinaptinmi tantos venezolanos, casi 2 millones de venezolanos kay Perú suyuman yaykukamurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero yo sé que kay rimasqanwan Trumpqa kay embajadorninta anyaykamunqa, chayna runatachu churarqankichik presidenteman nispa, pero pay riki seguramente embajadoraqa riki consuelanqa ri paymi favorninchikpi kachkan Castillonqa astawanmi peor kanman karqa nispakuna seguramente qiwinqa riki. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kay nichkan riki kay mama Delia Espinosa chay medida cautelar nisqanta presentakurun chay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanman kay Junta Nacional Justicia cargunmanta hurqurusqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá, ojalá kay Comisión Interamericana o Corte Interamericana de Derechos Humanos kay asuntota riki solucionaykamunman de una vez riki ama demoraspalla. Porque ari kay mama Delia Espinosa diferentes medioskunapi rimarichkanmi, entrevistaykachikuchkanmi, chaypi nichkan riki ñuqataqa por venganzam hurquwachkanku. Y kay imaynatapas haykaynas ari chaytaqa yacharanchikña, imaynatas haykaynatapas kay mama fiscal hurqunankupaq riki, a pesar de que es parte de ellos, pero mana completo completochachu riki, sino un poquito nomás. Pero paykuna munanku riki completo carta cabal, bueno, kay juiciota anulay, ya, amén, mama, anulasaq. Como Patricia Benavides, kay juiciota, kay juezta hurquy, kay fiscalta hurquy, anchayta munarqa. Payñataq riki mana riki. Pero lo más importante, wawqillaykuna pallaykuna, qayna punchaw rimasqanchikpi hinapas, kay Fuerza Popularta acusaykuspan ripukun. Y chayta riki Poder Judicial kunankama manaraq qhawarichkanraqchu. Pero ña riki Antauropas presentakurunña Poder Judicial. Manachu anulanki Fuerza Popular hinaspa kutichipuwaya partidoyta. Si estamos en la misma condición. Ya, entonces ya riki Poder Judicial riki ñitipachaykuchkanku, sarupa haytapachaykuchkanku kay lawninta wak lawninta riki. chaypa sutinriki presión. Mana prisionchu, sino presión, o sea, ñiti ninan. Tanqay ninan chay. Ya? Ña prisionñataqmi wichqarayay riki, cárcel ukupi uchku wasipi tiyan chaymi chay prisión. Es presión, por si acaso. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Mientras chay pasakuchkan kay derechos humanos nisqan chay policiakunatapas, chay wañuchiqkunata pampachaykun kay gobierno. Hinalla tarichkanku ayakunata wawqillaykuna, pallaykuna, kunansi tarirunku riki, huk abuelitata, mama Vicenta Huamanta riki, pay riki 60 watayuq kasqa, chayantaq willkachanta. Willkachanpas 6 watachayuq kara, iskaynintas wañurachispa pamparusqaku riki, wawqillaykuna, pallaykuna, kay noviembre 1984 watapi. Pitaq chay wañuykarachiq kachkan? Marina de Guerra del Perú, wawqillaykuna, pallaykuna, marinokuna riki chayta rurarqa kay distrito de Tambo, provincia La Mar. Kay Yunkalawmanmi como kachkan mayu, San Pancho Mayo, y chaypi puriq sumllalla riki marinkuna lluqsimurqa, hinaspa chay wañuykunata riki rikurichirqa riki llaqtanchikkunapi wawqillaykuna, pallaykuna. Na wañuchirqa llaqta masinchikkunata chay marinkuna riki wawqillaykuna, pallaykuna, por orden del Estado, por orden de la CIA, por orden de los poderosos. Kunanñataq manaña chay terruku terrukuta riki atinkuñachu rikurichimuyta kaqlla, kunanqa chay delincuentes, asesinos, asaltantes chaykunatañataq rikurachimunku wawqillaykuna, panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chayñata riki, instituciones y gremios empresariales piden al Ejecutivo acudir al Tribunal Constitucional por ley que crea universidades a caballazo. Ari kay universidadmanta achka criticata seguramente qamkuna uyarirqankichik o leerqankichik, incluso kay plataformas digitales locales nisqan, pero kay Ayacuchomanta achka plataforma digitalkuna kachkan, chaykunapi seguramente uyarirqankichik. Justamente kay pasaq semanata riki kay Congreso aprobaykamun creación de 20 universidades a nivel nacional. 20 universidades. Y chaymanta mayor parte todo criticallata leechkarqani rikaw. Chay congresistakuna upayarunchik mana mana presupuestoyuqta ruwarunku universidadkunata nispa. Kunanqa nichkan Tribunal Constitucionalmanña presentasqa kachun chaypi anulachunku chay leyta nispa. Bueno, yo sí tengo otra opinión, wawqillaykuna, pallaykuna, kay asuntomanta. Primero, manaraq chay opinionniyta rimachkaspa, ari kay kaywan riki kay Congreso chay warmakunata chay parunkumanta upallachiyta munarqa, rikaw, chay generación Z nisqanta. Pero resulta que generación Z ñamiki universidadanku tukusqaña mayor parte o kiskallaña kaspaq kachkan, institutonku tukusqaña ya llamkapachakuqkunañamiki. Vidan pasakuy yachaqkunañam wawqillaykuna, pallaykuna, así que ya no necesitan estas universidades. Ka universidadta ruwasun chay generación Z chaypi estudianankupi chaywanqa riki apoyawasunmi, manañam parokunata movilizacionkunata ruwanqakuñachu nispa. Es así otra estrategia, pues wawqillaykuna, pallaykuna, pero kay universidadkuna rurayqa riki manam kunanllamantachu hamurqa, ahí está Margot Palacios, ahí está Alex Flores a nivel de Ayacucho, paykuna presentarqaku proyectos de creación de universidades, ¿ah? A nivel kay Ayacucho, ¿ah? Mana kay hina kay Ayacucho llaqtapi, sino Universidad de Sur de Ayacucho y huklawkunapipas wawqillaykuna, pallaykuna. Incluso chaqaya Alex Florespa nanman paginanman yaykunki, chaypi nichkan rikaw, ñuqa mana proyecto leykunata presentarqani creación de universidad, de institutos en Ayacucho, en la selva, en la, etcétera, etcétera, etcétera. Y bueno, kunan riki chay rimanayta rimamusaq. Si bien cierto, mayoría, incluso medio de comunicación local, nichkanku, Congreso aprobaykamun a caballazo nispa. Congreso mana sustento técnico yuqta aprobaykamun nispa. Congreso mana presupuesto yuqta aprobaykamun nispa, etcétera, etcétera. Un montón de comentarios kay universidadman universidad ruwaymanta. Sin cierto, yachanchik kay congreso riki wawqillaykuna pallaykuna mana llaqta favoreceqchu, mana llaqta favoreceqchu, paykunaqa kikillanku uytullankupaq leykuna aprobamunmi, pero kay universidad creaymantaqa me parece perfecto wawqillaykuna pallaykuna. Arí, achkaq rimanku kay Huamangapiqa kananmi kay Huamangapi capital Ayacucho iskay kimsa universidadllapas. Y aparte kanantaq ri kay sur lawmanpas ama karuta hamunankupaq, kay Puquio o algún parte pues del sur. Kanan. Kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina chullachalla universidad ninchik, a pesar Huantapiqa ña kachkanña riki Huantapi, más bien Huantapi kaqkuna gestionakuyku, ya tienen su propia universidad, Universidad Autónoma de Huanta. Kay Huamangapiqa chullachalla universidad y kitana kitana. 10,000 postulantes para 2,000, 3,000 vacantes. Y ñuqamantaq allinmi universidadkuna qispinan wawqillaykuna pallaykuna. Kay Ayacuchopi chaqa nichkani kay capital Ayacucho kanan, mana ñuqallachu nini, wakin especialistakuna nin, iskay kimsallapas wawqillaykuna, mínimo kimsa. Aparte la Universidad Nacional San Cristóbal Huamán. Imapaq chaynapi llapa warmakuna munaq chaypi estudianankupaq, chay preparakunankupaq y chaymanta profesional lluqsinankupaq ya. Chaypaq. Bien, wakiq medio de comunicación, incluso kaypi la República, pero kaykaramun rikaw. Kaypi nichkan instituciones y gremios piden al ejecutivo acudir al... No, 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 no. Me parece muy mal. Si bien es cierto, aprobaykaramunku sin sustento técnico nisqankupi hina, sin presupuesto, etcétera, etcétera, todo lo que digan. Pero yanqa kay Estado, Congresoman y yanqakunapi chay qullqi gastanankutami kay universidadkunapi gastanan. Me parece hasta 40 universidades kay Perú suyupi rikurinan, universidades públicas wawqillaykuna pallaykuna, porque la Constitución Política del Perú imanintaq chay derechos nisqanpi, derecho a la educación, pero kay kay educación superior universitaria técnica kunan rikurirun huk iskay runapa makillanpi. Atiqmi estudian, mana atiqqa mana wawqillaykuna. Wakinqa llamkaypi rikaw chay cupo nisqanta wawqichallay panchallay lograypi rikaw lograypi. Chay nichkanchik Huamangapi como 10,000 presentakunku para 2,000 puestos. Para 20%, chay 20% chaylla yayku. O sea, sapa chunkamanta, eso sería pues, ¿no? Claro, de cada 1200, sí. Sapa chunkamanta iskaychalla yayku. Iskay kimsa universidad kaptinqa rikaw, se duplica pues, se duplica. ¿Ya? Sapa chunkamanta ya iskaychalla karqa yaykuq hinaptinqa ya tawachaña yaykun. Kimsa kaptinqa suqtachaña yaykun. Entonces, ya 50% ña capacidad educativa nisqanniyuqña kanman rikaw. Imaynanpitaq warmakuna mana ancha atichkankuchu estudiayta universidad por falta, pues mana atichkankuchu ingresayta wawqillaykuna pallaykuna. Mana atichkankuchu. No puede ingresar porque chay postulación nisqanmiki maqta peleasqa chaqay nichkanchik sapa chunkamantam iskaychalla yaykun. Chay 10,000manta 2,000lla yaykun. Claro, cada wata riki, diferentes vacantes, vacantekunaqa. Vacante para tal, para cual, para beca 18, etcétera, etcétera. Ya. Kay universidad creewanqa más bien kay instituciones y gremios empresariales ninman ya. Kay 20 universidadta unanchaykuchkanku, así que Estado Ejecutivo más bien presupuesto de una vez para estas universidades funcionanankupaq. Ya, le falta local, que se construyan nuevos locales. Yo soy de esa opinión, wawqillaykuna, pallaykuna, porque educacionwanmi kanja cambio riki llaqtanchikpi. Aunque preparadokunachus kunanqa riki, suwakuypi, universidad, instituto maypicha yacharichinkupas chay makisapa kayta, tu corrupción. Pero a veces mana preparasqa runatañataq fácil te engañaykurunku riki, fácil engañanalla riki. Chay Albert Fujimori chay fácil engañaq llaqta runata riki, regalota mandaykamuq riki, harinata, arrozta, manticata, aceiteta mandaykamuq. Chaywan riki, llapa runaqa pim chay Albert Fujimori nuncapas am ima apoyotapas gobierno quwarqanchik chay kunankama chay Albert Fujimori yuyakuchkanku llaqtakunapi. Pero chay tuku plato mikuypaq botonkuta riki rantikunku. Esta se llama corrupción. Ama chaykuna kananpaq educasqa warmaqa riki, educación de calidad también. Más bien estos instituciones, gremios deben solicitar presupuesto, no anulación. Ñuqa kunan kay Facebook yaykuyman hinaspa cotijaykuyman diferentes plataformas digitales chaypi nichkan riki, barbaridades contra creación de estas universidades. Ari kay creación de universidad porque yachanchik ñuqa y lliw riqsiwankichik yachawankichik kay congresopa contranpiqa mayta rimachallani pasao hasta tukuyta rikaw hasta uhupakunanchikkamaraq tuqay chakiruptin rikaw. Y kaypiqa mana kay congresota riki está haciendo buen trabajo ninapaqchu, no, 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 no. Necesitamos creación de universidades, de institutos, wawqillaykuna panillaykuna. Chay derecho a la educación kananpaq igual. Colegios, warmakuna, warmakunapas ñete, ñete, aw. Porque a veces, claro, chakranchikkunapi kachkan, aw, quizás huk iskay warmayuqllaña riki hasta jardinkunapas o inicial, nicha primaria, secundariakunapas funcionachkan llaqtanchikkunapi, capitalkunapi huntay huntay. Abandono, diserción kachkan. Migración, aw, migración del campo a la ciudad y chaywan kay Huamanga huntay huntayña, vacantekunapas sasa conseguiña. Es un lío. Igual chay partepipas, mejora en calidad educativa. Kay parece que estas instituciones, gremios, paykuna o llaqta runa chay mana entiendeqkuna ninku riki, warmakuna educakuruspaqa yachaysapa atiysapa rikurirunqaku hinaspañataqmi manaña engañananchikpaq, yo quiero ser candidato, yo quiero ser tal, tal, entonces ya no voy a poder engañar. No, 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 más bien estos gremios, yo soy de esa posición. Mañananku kay 20 universidadta kay congreso a caballazo quizás rabianku imaynanpi chay aprobaronku, pero no se sabe cuál ha sido su propósito. Ukupi nichkani rika chay warmakuna amaña más protestanankupaq kay universidadwan consuelarusunchik nispa rika. Ya, pero mayqin chay propósitonpas karqa, pero exactamente mana yachanchikchu. Entonces kunan kanman exige riki kay ejecutivo chay presupuesto quyninku. A lo menos darle mínimo ya, señores, 20 universidades creasqa ya. Le damos plazo 5 años, 10 años para calidad universidad, si no, SUNEDU viene, SUNEDU viene. ¿Ah? Chaynampa kanman wawqillaykuna pallaykuna, no sé, qamkuna acuerdochu kankichik imayna. Pero yo no estoy de acuerdo con esas opiniones que tienen otros medios de comunicación. ¿Ah? Llaqtapa favorninpi imapas haykapas kaptinqa yo estoy de acuerdo, wawqillaykuna. Llaqta runapa churinkuna educakunanpaq estamos de acuerdo, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Estamos de acuerdo. Manam kaypiqa riki munanchikchu riki aw. Ah, si totalmente Congreso contram kasun, ya, todo lo que hace Congreso está mal. Quizás Congreso quería pues hacer algo kaywan riki aw, imatay paykuna pinsarqakupas. Ya pues hay que aprovechar pues wawqillaykuna panillaykuna. Educacionpaqmiki manamiki yanqapaqchu. Bien wawqillaykuna panillaykuna kaywan riki kay programanchikta tukuykullanchik. Así que mana qatipasunchu chay diferentes plataformaspi chay universidadpa contranpi rimaqkunata, porque eso sería pues criticar a esos medios de comunicación, cada quien su opinión, nisunchik wawqillaykuna panillaykuna, cada quien su opinión. No nos vamos a meter quién ha dicho, ¿ah? Solamente kaypi República-pata churaykamunchik, ¿no? Mañachkanku gremiokuna, institucionkuna riki, tribunalman richun chay creación de universidades anulanapaq. No, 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 no. ¿Ah? Incluso kaypi nichkan la Asociación de Universidades, expertos advierten precariedad y retraso en el funcionamiento, creando una bomba de tiempo. Arí kay universidadkunapaq kunan watapi presupuestontaqa menosaykachimunmi. Yachanchikmi chaytaqa. Kay ejecutivo quitaramun presupuestota lliw institucionkunapata hinaspa hapiykachin kay Fuerzas Armadasman, Congresoman y kay ejecutivoman. Hasta sueldonpapas kay mama Boluarte sueldontapas yapakuykunqa chay 14 malta 35 mil. Más bien kay bomba de tiempo nisparaq nichkanku. Sí, podría ser, sí, está bien, de acuerdo con este, pero a veces kay universidadkunapas negociotataqmi hawachkanku con las famosas academias preuniversitarias. Porque kay universidadkuna rikuyramun hinatin academiankunamiki fracasoman yaykunqa. Ah, también están viendo su negocio, pues. Por eso está en oposición, pues. Kay kamalla wawqillaykuna pallaykuna kay kamalla rimariyninchik kunan kay tutapaq paqarinña mas willakuykunata qipirikuykuspa chayaykamullachkasunchik. Ripukullanchik.